Halo guys, kita ngevlog lagi di Ipukan. Kayak si copot dikit ini nih. Tembok guys. Jalannya lama gon kitanya. Naik motornya no. Aduh, begitu aja lama-lama. Burung wah. Oh, halo guys dan. Oh iya. Sedikit. Kan lagi mudun ya. ya. Mau lurus apa ini? Sendiri itu tandanya ada sinyal ya. Ya, ada ya. Oh. Wih. Lompat sejauh itu. Halo guys. Halo guys. Udah tiga. Oke, sekarang kita lagi di Ipukan, air terjunnya. Seberapa dalam tuh? Waduh. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness. Gimana nih kira-kira? Malam ini gimana bang? Kita kekurangan center jadi udah kayak gini. Motor dulu ya. Domain ya. Parkir ini cok. Bener. Ada di starter ketika. Kalau masih kontak baik. Iya. Kalian kok aktif kontak baik? Iya. Waduh. Tambah lagi apa? Lanjutnya apa? Tambah lagi. Bisa jadi digaruk apa Ben? Kayak Dani yang kalau kena itu enggak. Alergi dingin misalnya. Jam berapa dia sekarang? Oh guys. Kita tamat sini. Saya tadi di sini bisa. Ya. Oh, apanya tuh? Kira-kira apa, Mat? Dulu kita lagi kesakitan ini. Ya Allah. Kayaknya dan kesakitan. Emang Lebih cireng nggak gampang sih? Cireng yang bocor cireng. Enggak ya? Yang menang sisi balik. Parah gimana? Ireng mana? Apa kita sih? Kita lebih sih. Oke. Gimana yang kira-kira? Gimana tuh? Badar itu mah, badarnya ini kita. Aku mau tempat pedap nih, apa? Jauh kecil banget. Ini bisa untuk nasi dan lauk. Yang ini kelas 4 sih. Ini sampai ada kelas 4.
Guys, kita udah mulai makan guys. Kita tambahin kerikilnya. Piring apa? Tutup. Sekali dari sini. Halo guys, sekarang kita mau ke air terjunnya Curug Cisurian dan Curug Payung. Ayo, kira. Di bawah udah. Pojok guys. Tangganya guys. Udah lumayan kawan hasilnya. Udah. Makasih banget. Kobel. Ada di kata-kata mana? Udah. Oke guys, sekarang kita akan challenge rendam badan air dingin. Di situasi yang membuatku resah, kau merangkulku di saat yang lain menindasku. Ingin rasanya aku selalu bersamamu, tapi mengapa tiba-tiba seakan kau pergi, melepas rangkulanmu dan berhenti melindungiku tanpa sebab. Mungkin alam semesta tak menerimanya, dan waktu tak memberi kesempatannya. Tapi setidaknya kau telah Sampai air terjun udah basah. Berkaku. Oke guys ya, pulang. Kawan Plumbon. Ya. Warungnya jual berapa nih? Wah, enggak ada gitu aja.